Mamma, mamma. He said, mamma, mamma. Mamma, mamma, mamma. Mamma, mamma, mamma. Mamma, mamma. Say, mamma, mamma. Okay. Mamma, mamma. You say, mamma, mamma. Mamma, mamma. Okay. You say, da, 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 da. Da, da, da. Can you say, da, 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 da? Da, da, da. Okay. Da, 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 da. Da, da, da. Look how the camera. It's mine. Thank you. He's chicken in the mouth.